Meni ne milungu mwabana wanyi Peturu mulume kungwa ya mabaka mwabana wanyi Wakula jikalo mwe kumabaya kumakala mwabana wanyi Bina kunshila bamu mono bini bitine Wina ditalu mukulu kwa chimpaka mwabana wanyi Mulala kumuchi muchamaka na mwabana wanyi Kumamalo akumabaka mwabana wanyi Mukaji wakabenga munuma mwabana wanyi Mayi kwetu bakansela mwabana wanyi Wakumabanji kwakayenyi mwabana wanyi Kaya kuyila bibenu nibula kubenda bamwana Benda bamwana nichita kuji baka mwabana wanyi Amwana nichita kunji baka mwabana wanyi Mwabana kwela jimushonyoma baka mwabana wanyi Wanda kusinya mushinga gimuluma unga dinela Wena mushinga mwababyola nembikwata mwabana wanyi Wenda kutenteka nikaleshi ni mushinga mwabana wanyi Ina mushila bamu mono binyi gidinde Wenda bamwana musamba mwanande wanyi Wetiya mwana musamba nejibala mwabana wanyi Nangila musamba nejibala mwabana wanyi Ina jibala njagalele nejitemu mwabana wanyi Ina jibala njamuteta nemujimu mwabana wanyi Namulegele bikulegele gimuso wanyi Mungu amala kumabaka menza nechiyi Somba tunangana naye mwabana wanyi Wewe muluma kanga mukaji mukata wanyi Wewe mukaji nanga ne muluma mwabana wanyi Namulegele bikulegele gimuso wanyi Chenandala mune mawanyi wabalela Chenandala mune mawanyi wabalela Chenandala mune mawanyi wabalela Mema nyaya balala mchacha cha mabalali wa manumba Nyaya balala mchacha cha mabalali wa manumba Mabalali wa manumba mune wichi ne mabele Mabalali wa manumba mune wichi ne mabele Imuje wichi ne mabele Mani myaba ya buso Imuje wichi ne mabele Mani myaba ya buso Wailunga wailunga Yeba nanga ne bena jai Muditunga di nyamuga Muno nga bagi mwashi Muditunga di nyamuga Shefu tele da wa Segre wa munda mweba Mukala wani moe Wale wa munda mwebe Wambili shena je Makaji badi mumonaba Basi babi linga linga Muchimalo abazoe biswasa Mukala nga bagi mwashi Mukaji nashiwe kumudisha Shimemengala ni munye Mamu ye musoku kubenga Kubenga ni moyo wewe Wena ni balonda beba Baba esera weni Wambulu weni nanga donsi Utume kumwana mwasi Ulubabu wa shimishona Shimita mwena maganda Waulo amana nentangwa Wache munanga shama Wila wa mwana mwasi Dilo abena belo sheta Nanga mushara nizingi Mushara nizingi Lokulu kwa bana baluma Kwa kwa basi Tangila mukalenge loda Wakendela masanga Bina ngoma yabu Sibimbila ngoma yabu Ndansa wakaja mwami Ushila mwana wa Filipoi Na mwelo dwa mwambije Lomba tonsi wa lomba Na chitwa cha bukalenga Ingambula nengweshi Mwana wa babaji ye kwa mene Wasela mutu wa yoni Lobilo ba wasela yona mutu Ano kwa mene Baba wasela yona mutu Ano kwa mene Shaka mushara Mwaneo wenza na mateta yenda wambula itulutukola wesheli muntu mukashi kali wambula kela nenilungu wesheli muntu muluma wasela mutu washantala weba shala mukokesho wawula kali muluma wasalwenu sanga na manda mamula wabakili befiye wisu wa mwena wenda fama mwipo kuchilongo wasa meso kumabe meso kundando mushilali mwena mishiku yakwa lwenda kwemba kwanje chilemi ngabangi mwasi Songa luma wasome mabi Yega jenga nzambi kwase Papa lusolongwashi Yenda kuliteta likwao Nzambi kwambila songa luma Ndako kajalo tulu Mwaka uyila songa lubeu Nangu tulu twamu kwashi Bali bangula kela Kela nelo Bagayesha mwenda kwetu Shantala wanyi manyo Wasela Shala mutu wa baye, shala mukokeshi wa bulamu. Kadi mukashi wa salwenzi, sangana bayenda mulala. Wakosi mutu wa bayenzi, wele ni mashali longo. Kadi ufika ku meso kwa Nzambi nansha Nzambi buowa bua mukwashi. Udi umetrize muntu mukashi, mana nganyi kulunga mulume, nganyi kuata mudimu wanyi. Mukalanga abanyi mwashi, badi bambula mutu wa mulume, balonga ku tshitumpambu. Bela songa luma muya, kuluma kwenda ni moyi. Mukashi tuneka mina biya, ati mumanya bwalu, bantu baluma twikala ne mpata. Ne bakatayi mu nshingu ne katwena ne kalonge dia bwanyi, bama unwa diteta ye. Kamushala ne. Ayinuma wanyi meme. Alongi mutu wa mulume, chili chashali pali longo. Kamushala ni. Bakambila Chantal, amane kukwata wanyi mudimu, asu washali wewe. Yachibangu wansamba, ye kwambula dilongo, uye nadi kodi yachi, ye kutambula tangu tangu. Mukalanga bangi mwashi, musanga na kwalwa we. Byali mana kwenzeka nawo, chilemi bali ni kulonda bali bwineyo, mukalanga bangi mwashi, shefu ni kwali lukongo, ni kwela lukongo lwanyi. Wakati balonda babide, waja mu moja mayi, ni waja mu nemu, mukalanga bangi mwashi, ali mulonda waja mu, isama didi mukwasi, mwana mulonda waja mu nemu, ye kukeba mung'ang'a, ye kwang'ata bwato, ye kusambuka jamu, wakonda wa mulonda we, kalukufa nanshi, walukile jamu nemu, isama jalu kumukwata ye, mwana mulonda wa jamu, kena usamisha menshi, akonda esho mwinenda, ketwala kena malu, kulunda kayi mwinawe, ende wangulunda kayi mwinawe, kamushala mishingi. Abulunda, bakabashala, bulunda bwalukuka. Kibwalukayi, ndikuleja ng'amano, kulonda bunyi ngwambileyo, ngwachanza nidikasi, tanyilaku kabwasi, katika bwela bwedikasi, chanza wodi mumaleyo, yeka tula lukalenda, kamushala nijingi, uye mutanyila ngwadikasi, dikasa wayayi, bishikwa kumwena jani, idikasa kumwambila no, achaka kwasa kangwela mujani, chena mumwe bilengala, chanza kwambula lukalenda, e kwatula kabwasi, dikasa kushala diye, katika kwasa kwaka kwela kuchanza, alaba manyongo. Dikasa kadena disamisha mutu nikakwasa kakwela kuchanza, dimana kwenzeka nawe, shefu anitele shawo, yimu jibulunda kwa muluma, kwa muluma ni mukashi, nanga amushala nijenga, tele jako kwenza kwaye, mukashi yemfishe tatenda, mukalanga abanyi mwashi, muluma ujusamisha mutu, ekula dirani nzulu, kamushala nijenga. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbuji-Mayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'Hôtel Gloria. L'Hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'Hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'Hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'Hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'Hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'Hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribue à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Bateleji ne balondi ba chisanshi chetu cha YouTube Frank Cholo wetu mondo muyendi juwenza yakwetuka kujiminyi tuva tujinga kunduleja mushindu udi mivu ya kudima madimi mukasai ketu kanene kubangila kuchikapa tutoko lubao kwangachila kumwene ditu kuyeka tutoko lode mu koko kasai kananaka nomani tuyini sheferi momu tuyini sheferi wa bina kalambai tuyini sheferi wa bokwa kalonji tuyini sheferi wa bokwa mulumba tuyini sheferi wa kachisumu tuyini sheferi wa mulundu ni sheferi isatu ili kuluseka lwa sankuru nango mivu minena idi ibidi ya madimi kwetu kukasai kaneneko kuli muvu wa mvula ni muvu wa mushu mvula udutamba kubanga kumatuku 15 ngo mwanda mukulu uyaya nangu to ni kungondo mwitano ni ngondo mito kuchitema itu ni mvula mushuhuli ni ngondo ni isatu walulu wangatano ngondo mwitano ainanga mwisambombo omwanda muteta omwanda mukulu chuto kadi mbienze bubinyango kanga na mafua chidubene chako kubabikile ni perturbation climatique mbinyanga kashi mvula ukarutamba kuloka bikola kubaina kungondo wa 10 ni umu kuloka bikola pomuli chilimo echi mubenga mwakutuhesha munanga utututubikile mungondo wakumpala ni chongo wa minanga kimwenze to ni udi wenze mpindio mungondo mwibidi nanku hatu tutufika mungondo mwitano mudi ukosa mwisambombo wamwanda muteketa bantu bero banga kosha bisuku bosha benda badima bwani bifuba bibola bibolesha bulaba nunku yeye muloka bimpu kumatuku wa ngondo wa mwanda mukulu bantu bero banga kukuna nanku badi bakuna to onda mwanda mukulu jim wachitem bantu badana bakuna waji kumi mpuka mpuka walutulo kwenza kamunanga kibya kuri tutubikile ni mbya muvu wa kumpala muchako kuni saison A haturi tutompendi muchongo hatukamushukenza ka bingu bidi bari bahole bya kudebi bwa ni matala ni nkunda kwetu kuneku intumbela bidi byenza ngondo isatu hakumushiri bya bya mpindi babikile ras ameliore kiwuri wenza ngondo bidi bumuri nkunda ya niebe nanku hadi bantu bahola muka mushuka kesi ka mondo kumpalaka bari babankututulula mumbala balamu benda badimu bari babankukuna mpindiyo hari kamushuka kashika mvulo banga kuloka mungondo mwibidi atutokulaha bari mungacho mwadikuna kani ni mwana kamushuka katunuka bwaluka kavukenza mungondo kumpala to nkubantu bakuna to ndikunda kiri wa ngondo wengu ngondo mwisatu bituni lutatu bwalu biri byonse bishalebi mvulo lutambo kukosa mungondo mwinayi nangu nsheferi wa bina kalambai ningwa bakwa mulumba mu province wa Mpindi Uribenze wa Lomami ningwa bakwa Kalonji mu territoire wa Chilenga ningwa mulundu na shiwaka Chisungu kuluseka lwa territoire wa Lwilu kuluseka lwa Mweneditu ninye tuisatu idi kulusambu badenda bakuna mwini ngambeo nungu hatu tukuna mwangu mwibidi mwisatu mwinayi mwitano mvulutamba kukosa ni ututamba kunyanga byakudi nangarwa biholo mwandu mwisambombo nashi wa mwana muteketa nongo chikari bantu baba bigile nchinyi mpindeo bumuri chirumwa chimwana ni kuvuka hatukomesha tumpeketa manyanga byakudi bikola bumuri mvula udanu loka ubanga na shonda dikumi anyo ari kuni mbu hadi bishintuluka nanko kwina kabiri data watulonda yabatoka yani tukuna partir wa 15 tuto bumuri anu mvula loka bantu badani bakuna mutromo bahola bakuna mutromo bahola Monayi mushindu udi madimi enzeka kwetu kuneku adi nangananga bituha binene bibidi tshikondo tshia mvula nihola mu mvula kadi nzambi udi muina meji ne lunganyi uvua ufila kamushuka mbingu ibidi mungondo wa kumpala tubikile ne mutshiongo tubanga kuhola mungondo muibidi emu babanga kukuna atu twakulaha badi bakuna bungi lelo etu tufuma ku misoko misanga ya mwana wa kalonji tuvua mu groupement wa bakodila kuya mu localité lwa bakodila bena kabangu tuvua mu kalenda 1 tuvua mu kalenda 2 bantu batshidi bakuna matala tshidi tshibeji mbwene kwamba ni kudi lutatu lwa mvula nakutusengelela na bantu ni badima bantu dimayi kwetu nene badi batumona bulaba bujimu bikilayi franka chola tuyenenda ni kuchiyamba kung'anda nshika ni mushefira bukwa mulumba ni ngwabini kalambayi ni nkukabeka mwanga ni nkumyabi ni mulupatapata ni muteritoro wa katanda tunukebele bihaho bya madimi malaba dikoko nodima lekelayi kujilana ni mwana kwetu mulinsala mwana kwetu ne bandu lesha bindi bya kwenu nanu kumwana mwana bitu basukunuleja hankwachilu wa mudimu wa madimi kwetu kuneko kukasai munene bino nzela kudi mukulumbu wa dibala André Dode kadi mumukele kabuya konkwadi mukilo wa ngandu shambui mu mutanchu mukesuru wampesha kudi wetu Frank Chola mu YouTube wenda wa Cholo wetu kwetu kakushiminya eyo nofu mukujilonda calendrier agricole ni mukulumpa kajima tukumba jana bwani mungondo mwibijeu niyo nibaso kukuna tumbela losa kunda anyi matala bibi kwata aha tutwakwila bwa bana betu bajini bujimi bukesi usana muntu mukala na shani 5 hectares ali 2 hectares kaji ukeba kwenza bionso ukeba kwenza bionso we mumona udi kumana kwenza bionso we mumona to nganje ngenza kuchimo kuchimo mungondo mwibiji udi usungula chidi ukeba kwenza nujuela losa anuweyo nujuela tumbela nujuela nkunda anuweyo bwalo mungondo mwitano mwisambo wamanda mutegeta tutuele tisoko mujilu bwani chenza bufuka ani chicreye fertilité nanku tunulomba bwani kanu teke chimo mabokuto bonso bambikila bwani bakaba banga majimi kalumbanji twanje tulekela ko miaji miaji anu bakubikila mwabe tudi nizale utuma $100 mukesi utuma $50 mukesi moni bwalo bukola twasakidila kudi bonso batulonda calendrier agricole kadi momwa bwa Kasai yonso bwa Kasai yonso tutukuna mumvula kuhola kabidi mumvula anyi kukuna mumvula kuhola mumushu bijano nangwao twasakidila wewe uheba nilungeni kampanda udi anu tufundila mu commentaire nutufoye lusa kudi bana betu bonso ba batuloma bwa chini matukakononda muna commentaire njinganda muna njinganda muna lutatu ndwa internet nzembwa lutatu lwa bunyi kaji tutwanda muna nibamanya ntunganda muna nasha mutu bakwabo ulwaye bwa kuhenda kayula bwa kukumbasha jimanya jikwabo anyi kufile lungenyi to ulwaye bwa kuhenda kabimbi tuchokesha to bwalu mujimu tubajiswila njinji sanka mukaji bantu benda baloku kukasai bantu benda basumba ma terrain bantu bakeba kuibaka bwani cholo rutuleja cholo rutuleja twasagidila nasha bonso ka benza to bakisa bo benza bibienza no disanka kwetu niku ya kumpala nusumbia bana benu ma terrain bakubibakishila kumbujima yewe ni muledwe bufuchila moni mbalo bukola muledwe bakeni dikisha to mudifuchila bimpo muntu yonse kala ni chihahu chenda cha kuibaka tulegela bintu bya kumbujima ulono ayikala kwa mwanetu ayikala kwa cholo wetu ambinganya yapi terrain ni mushinga kai kumbujima mushinga muhehe ni mushinga wa mafi achetons des terrains pour construire. Twasakidila kuji bana betu monso batulonda ano mundu ngamu yetu ya kuituka kujimini kuituka kujimini ni chola wetu lelo ano muntu nulomba wantu ambulusha bana betu ba batata wali bionso mbikola kwetu we mushala musomba chana na mambo wali bukola nanko kimumvu mwamanyi monana ko kunyi bama mba kwabo Nabajiteja muntu yonso amba mudimu wende udi wenza ni kapitala kadinako mema tshiena nganji mbatela to bo ngaya ni bajiteja. Mema ndi Mbuyi Janete, ndi mpanshanu mayi anyi matalala, kapitala kandi nako nkakese ka 1000 francs, ni bana banayi kumbele bankana banyi. Meme ndi mama Bertha, ndi mpanisha mayi kadi tshituni kapitala to kapitala kani katuka 1000 francs kadi ndi ni bana batano. Mema ndi Mbuyi Mwambuyi, ndi mpanyisha mayi matalala, ndi ni bana mwanda mutekete, ndi kapitala ka 500. Mema ndi Ntumba Marie, ntumpanyisha mayi matalala, ndi ni kapitala ka 500, ndi ni bana batano. Mema ndi mama Regine, ndi mpanyisha mayi matalala, chitunyi kapitala tuntungambula mayi mpanyisha kahingasha mayi mkutabenda mayi ni bana basambumbu. Mema ndi Anne Marie, ndi mpanyisha mayi a 1500 bwakala kujambulisha. Mema ndi mama Adele, ndi mpana mayi matalala bwa kujisha kumbelo, ndi kapitala ka 500. Mema ndi mama Monica, ndi mpanyisha mayi matalala, ndi kapitala ka 400 kandi ngambula mayi matalala. Mema ndi Mbombu Mwansei, ndi ni bana jikumi, ndi mpanyisha mayi matalala, ndi ngambula jibanza andi mpanyisha mema kushisha kumuna kwa mema kufuta mwena mayi matalala kushala hanyi nitwanyi. Mema ndi Irita Chibola, ndi mpanyisha mayi matalala, ndi ni bana basamo munjini kuli mwena mayi umpesha mayi mpana ndo mwinga jila makutenda manga tatu tushala tungatula. Mema ndi nguja mamu, ndi mpanyisha mayi matalala, ndi ni bana basambombo ndi ngangata mayi mpana nyakalushila mwena mayi makuta nshisha nshala nyajashala. Mema ndi Mulanga Anto, ndi bana mwanda mutekete, ndi kapitala ka 500. Mema ndi Kalenga Maria, ndi bana mwanda mukulu, chaini kapitala to, ndi mpana mayi, ndi makutanga mitano wa mushindu wa kuja kumbelu. Ya jina je bangai? Josa Bakaji. Utwane mamaye? Ntompana. Ni makutanga. Mama tumpesha tuwasa wa mama kwambula tutonye tuwasa wa makasi. Mama jugwe? Jukumbelu. Ateleshi ba mama mujibakula muntu yonso ni capital ka 300 francs, 500 francs, 1000 francs. Bonsoir bahana no mai matalala bakwa bangata mabanza bwa kulwa kwa luja. Mwani mbwalu bukolo. Hein? Almuntu ndo mabantu bantu ambulusha ibana betu. Lelu tutambulusha ba mama ba mai mujambulusha ani mumoyo mwimpa wa mamu Yvette Mbombo. Mamu Yvette Mbombo yetu mu Canada ki mujimwamba bwani twambulisha ko bantu chivumusa kumutela tokanyi mutela kato tutela muntu wa mangota bunyi to ha tututela bantu bwa kuba bwa Nzambi abasamba tubalombela ko Nzambi. Mama Yvette Mbombo mema mama Adela nyingole twasakejile wa bunyi twasakejile wa bunyi wa munju muyeta koko kapitale munyi mkumba jibwanyi nikalanji shiko bajukumbele twasakejile wa bunyi Nzambi akulama. Mama Yvette mema mama Monica ndi ngoila twasakejile wa bunyi ngoila twasakejile wa bunyi munga ko kapitale bwa kumna bwa kujisha bana bunyi. Mama Yvette twasakejile wa bunyi mema Mbombu Selina ngakwe twasakejile munga hechi ko kapitale ka mema kuikalanjisha ko bana kumbe. Mama Yvette Mbombu Nzambi wa mujulu akubenesha akwele meji malwebe wonso atanta ya kumpala muansambi ko kuba to kuma kutame ko ko hweta ngwendo mushinga bwa kweta bwa chakuje kumbelu Nzambi akubenesha kuvudishila matuko abunya bulo. Mama Yvette Mbombu njingwela twasakijila Nzambi akulama ni misuka yeba yonsi ni bajiba kulela bumunga yechi kukapitala ka kwambulisha kuna kubana kulubanza Nzambi kala neba wewe wakumanuka bi. Mama Yvette ngwe twasakidila wa bwingwa kwambulisha kubana banshini bakajibakamba twasakidila wa bungi. Mama Yvette Mbombu ngwela twasanga twasakidila mwanga ambulishi ko kunzambi wa mujulu akubenesha. Mama Yvette njinkusakidila bya bungi Nzambi akusakidila nyibeba bana yeba malu wonso ayakumpala mujina ja Yesu. Mama Yvette Mbombu Nzambi akutompanda ya milonda. Mama Yvette nyingwela twasakidila wa bunyi bwa muji mungambulisha bwa menkweta kapitala ka kujisha bana Nzambi akubeneshe bikola. Mama Yvette nyingwela twasakidila Nzambi akubeneshe mu malu wonso. Wata. Mama mushala nganyi? Mwane. Eu. Wandekelo wanaka. Mama ukavumoita. Kadi wewe. Twasakidila mama mbombo bwa kutukwachisha kututoa kumpanda nkalenga kubenesha wabunyi twasakidila wabunyi mamu wani. Mama Iveta Mbombo twasakidila wabunyi bwa muwa tusambi koko. Amen. Ewa mama Iveta Mbombo twasakidila wabunyi bwale bwa watolele kumenji akutangudisha kwa ni kapitala Nzambi akubenesha akuvujishila bya bunyi mukongo mushima Nzambi akubenesha wewa. Ça va? Nzambi anulama. Hein? Twasakidila tutu wanyi ka Nzambi akwelele ko. Twasakidila wabunyi. Eyo. Amen. Amen. Merci maman. Toi, amen. Amen. Tribalisme, tribalisme oyo molimo ewuti wapi? Nzambe esunga Kongo. Division ekoti lelo na Kongo, koyinana ekoti lelo na Kongo, motema mabe ekoti lelo na Kongo. Division ekoti lelo na Kongo, koyinana ekoti lelo na Kongo, motema mabe ekoti lelo na Kongo. Babela mwana wa muntu amufuateleja biende, babela mwana wa muntu amufuateleja biende, batei moto tya matoye, batei moto tya matoye, oyo katolia basantu e, oyo katolia bampaka e, oyo katolia mikolo e. Nakatanga babenga biso bilulu e, baloba bapakola biso mafute e, batindika biso na baraye e, bazongisa biso mbushima ye e, balobi tozwi mapango na bango, balobi tozwi misala na bango e. Bamapasa bakufi na bango pamba e, bajimo bake na bango ofele e, mawa mingi e. Mama na bango atikali na mpasi e, papa na bango makasi esili na nzoto, mama na bango akombizemi ya ofele e, kaka mpo bazali balube e, kaka mpo bazali bakasayen. Batata bakomi bavefe, bamama batikali baveve, bana mike bakomi bofele, kaka se mpo na tribalisme. Mokonzi ya liboso azali mokongo, oyo mibale azalaki mongale, misato mine bazalaki katange, oyo mitano azali kasayen. Mpona nini koboma balube? Mpona nini koboma bakasayen? Babela mwana wa muntu amufuateleja biende, babela mwana wa muntu amufuateleja biende, batei moto tya matoye, batei moto tya matoye, oyo katolia basantu e, oyo katolia bampaka e, oyo katolia mikolo e. Kamwana sapu ezalaki tribalisme, kamwana Kamwe na nsapu ezalaki tribalisme. Nalobi kamwe na nsapu tribalisme. Kamwe na nsapu tribalisme. Complot ya koboma balube. Mpona koaffaiblir ya chiche. Mpona koaffaiblir wa mulumba. Mpona koaffaiblir le sphinx. Félix atongi baso de mouton. Bana bakomi kotango fele. Banzela ezali solo kotongama ye. Malembe malembe eta detruit kofande. Nyonso po azali molube. Nyonso wana po azali kasayen. Nyonso wana po azali molube. Nakatanga babenga biso bilulu. Baloba bapakola biso mafute. Batindika biso na baraye. Bazongisa biso mbujimaye. Kaka mpo tozali balube. Kaka mpo tozali bakasaye. Bamapasa bakufi na bango pamba. Bakenda ofele bakenda bango ofele. Mama na bango mama na bango akumbizemi ya pamba. Akumbizemi ya ofele. Bango motema esali mpasi.